кӧрчем анда, пос иткен чатхан нимес, хайдаң даа килген чатхан, я. Но. Сірернің постарыңның чатханнарың чох полған ма? Полған, хайдаң ох салалла. Постарың итпеҷезер бе чатхан сірер? Иткен. Иттезер, я? Иткен. Иттезер бе? Э? Иттезер бе чатхан? Иткен. Иттезер бе? Чоохтап пиріңер, хайди итчезер, хайдағ ағастаң итчезер ол чатханны? А мин любой ағастаң итчем. Любой ағастаң. Харағайдаң иткем, чардыдаң иткем, сыбыдаң иткем, хузух ағастаң иткем, тиректең иткем ӧк таа. Аха, а хайди санапчазар, хайдағ ағастаң пу чатхан чахсы? Ёлка. Сыбыны, ниме, ёлка хайди полча? А, ол хара сыбы тіпчелер. А, хара сыбы тіпчелер. Я. Аның звугы даа чахсы полар, наверное. Ну, ну, міне пу, ол, ну. Кіріңер бер. А пу чағында иргі чатханнарың халбады, я? Нина. Чох. Халбады, я. Хайда идерзер, прай таратылыбысхазар ба? Я, таратпаабыс. Талаллап. Талаллап парған, я. А пу ниме, струналарын хайдағ нимелердең итчезер? Постарыңның чатханнарың. Струна. Олар даа хада килгеннер. Чох, чох, тігі чатханнарыңны, че хайдағ нимелердең, хыллары. А, хылды. Хылды. Хайдағ ниме? Пісті хола хыллап, ол мин пабамны. Хола хыл полған. Аның соонаң мына мында металлический хыллар сых пастаан. Чоохты полҷаң. А кемнең ӱгренгезер сірер чатхан идерге? Чатхан идерге пабамнаң сығара иткем. Пабам, сірернің абаларың ниме итчең полҷаң, я? Чатхан даа, чатхан ойнаҷаң кізі полған даа. Хайҷы полбаан? Э? Хайҷы полбаан? Хайҷы полған. Хайҷы полған, я. Хайҷы полған. Чатхан иттір, ол 16 частығда позы туйух чатхан. Мына пу хайдағ ам клеёный. Я, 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 я. Ол анди хазып алып иттір. Пастаан мына ӱзек итлеп алған. Анаң сірер чииттең сығара кӧрҷең поларзар, я, пабаларыңны хайди чатхан, анаң хайларға анаң ох ӱгренгезер бе? Но. Оны хынмин чатхан. Га, Уйбат тоға. Әпсе алнында. Әпсе Сергей полтыр. Анаң пабамның нанызы полтыр. Пабам ӱстӱннеңер парып, арағ іскен олар кӱлетіп, ана, хайда-да чол парған олар. Тусханда пір дее кізі чох, чалғызаан чатхан. Анаң сығып алып, ам іскен кізі киліп чӧрче. Кӧзі палалар ойласып чӧрче. Ам палалар тіпчелер, тігін тее турза пар. Анда поларлар. Ана парып кіріп парды. Кізі пиріп тур полтыр, кіріп пар. Ізін ачып кірді. Позы чиит палалар ойназылап чаттыр анда. Улуғ кізіні кӧрбинең, пулуң сабыра чыылыстап парды. Ам кӧрді пабам, тип, просто чатхан турча. Аны алып алып, чыхханда одырып алып, хайлап алып алды. Ана ол кӧгде. Палалығ килген турлағ чирі парбағас, тайғада оҷымалар. Парза, сірернің хонар хоныңар, парчонның холында полҷаң. Иркеҷектер. Чӧптен турда, ол чир Илбек ағасты тайғада ол чир іккелеен. Іккелезі хонар чиріне хоныңар, Илчонның холында ол чир іккелеен. Палалар тунның турда холдырап чыхты. Итчеңме чох, сатхан да. Ростовка чир пола полған. Семен Иванович. Семен Иванович, истіп алдап, сірернің ойнаҷаң, чатханның ойын. Алғыс, Семен Иванович. Ам сірернең пу чоохтазарға сағынчам. Пу чиит олғаннарда пірее пала килзе ӱгренер.